Hujan deras disertai angin kencang sempat mengguyur Kecamatan Kayuagung, Kabupaten Ogan Komering Ilir. Akibatnya atap dan tribun gedung olahraga Perahu Kajang Kayuagung roboh. Atap yang terbuat dari cocoran semen dan seng tersebut pun luluh lantak. Bagaimana penampakannya dan juga kronologi kejadian ini akan dilaporkan rekan Nando, reporter Tribun Sumsel yang saat ini sudah bergabung bersama kami. Silakan dengan informasi Anda. Ya, selamat sore rekan Firda dan selamat sore bagi pemirsa Tribun News dimanapun berada. Dapat saya sampaikan bahwa kejadian robohnya atap dan tribun milik Gedung Olahraga Biduk Kajang Kayuagung disebabkan oleh angin kencang dan hujan yang deras yang terjadi di Kota Kayuagung sejak Rabu malam. Dan dikatakan oleh Kepala Dinas Pemuda dan Olahraga Kabupaten Oki, Muhammad Repli, bahwa kejadian tersebut sekitar jam 9 malam saat atau setelah sholat tarawih dilakukan. Terkait kejadian tersebut juga pihaknya langsung menghubungi PLN unit Kabupaten Oki untuk mematikan arus listrik agar tidak terjadi konsleting. Selanjutnya dirinya juga sudah langsung meminta kepada Dinas Pemukiman dan Perumahan Kabupaten Oki untuk melakukan pendataan di mana saja yang mengalami kerusakan. Dan setelah adanya kerusakan tersebut, maka Gedung Olahraga Biduk Kajang ditutup sementara selama 2 bulan hingga dilakukannya proses rehabilitasi. Dan saat kejadian juga beruntung tidak ada korban jiwa maupun luka-luka karena memang saat itu tidak ada kegiatan di dalam gedung olahraga karena posisinya malam sekitar jam 9. Dikonfirmasi terpisah, Kepala Dinas Perumahan dan Pemukiman Oki, Insinyur Asmar Wijaya, bahwa pihaknya sudah melakukan pendataan, namun untuk kerugian material total masih dihitung oleh pihak teknis dan dalam waktu dekat atau di akhir bulan ini bakal langsung dikerjakan untuk rehab sementara atau rehab ringan, dan nanti sekitar bulan 9 atau tahun depan baru dilakukan rehab total. Jadi dengan adanya kejadian tersebut, gedung olahraga harus ditutup sementara selama 2 bulan. Seperti itu, rekan dia. Baik, terima kasih rekan Nando, dan berikut Tribuners kami tampilkan wawancara bersama Kadispora Oki dan juga pengawas teknis Dinas Perumahan dan Permukiman Oki selengkapnya. Dispora Kabupaten Ogan Komering Ilir, Pak, salah satu gedung GOR kebanggaan Pemkab Oki ini, Pak, hari ini sepertinya rusak berat, Pak. Bisa dijelaskan kenapa ini, Pak? Bismillahirrahmanirrahim. Allazina iza asobathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Apabila umat Islam ini mendapatkan musibah, maka ucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya bahwasanya kita semuanya berasal dari Allah dan akan dikembalikan kepada Allah. Berkaitan dengan musibah yang terjadi tadi malam, luar biasa kencang sehingga menimbulkan kerusakan parah di bagian dinding GOR bagian atasnya ini, tribun, Pak. Ya, tribun, di atas tribun utama dari GOR Biduk Kajang Kebanggaan Kabupaten Oki ini. Itu kronologisnya lebih kurang pukul 9 atau lebih sedikit setelah ba'da Isya dan ba'da tarawih, kami mendapatkan laporan dari petugas jaga malam bahwa angin kencang diikuti dengan hujan yang turun sangat lebat sehingga menjebolkan dinding di samping tribun Biduk Kajang ini. Itu yang pertama kronologisnya. Kemudian kami dilaporkan juga oleh Pak Imam Tohari dan juga Pak Irwan selaku Kabid Olahraga dan Kabid Sarmas berkaitan dengan kejadian musibah semalam, dan saya perintahkan untuk berkoordinasi dengan PLN untuk antisipasi awal jangan sampai ada yang terjadi konslet, ada korban yang kena strum dan lain-lain. Alhamdulillah sudah dilaksanakan, sudah dimatikan oleh PLN, jadi tidak terjadi hal-hal yang korban dalam kejadian semalam itu. Nah, kejadian ini merupakan kejadian yang di luar dari
datang. Terus untuk kerusakannya tersendiri masih kita hitung nanti kan. Untuk berapa persennya belum tahu. Item-item yang kita Yang rusak dapat, Yang pilar depan, pilar depan itu rubuh kan, railing tribun, terus kursi kan, terus juga plafon yang bagian depan, terus juga yang akrilik yang di depan juga, yang sayap di depan itu juga banyak juga sih. Atap yang bocor-bocor juga banyak yang kita lihat tadi ini kan. Kalau di atas 30% kemungkinan. Ya, kalau kemungkinan di atas 35%, tapi belum pasti, kita hitung dulu kan. Termasuk yang kursi berhamburan itu. Iya, termasuk kursi yang berhamburan. Bukan nyebutnya 50% ya, kerusakan ini gimana cak parahnya? Kak, nama kita sebagai apa, Kak? Saya Miko, Pak. Pengawas ya, atau Bukan, kita Apa? disuruh untuk cek aja. oh, Perwakilan dari Batim. Iya. Yang paling parah itu di mana lagi? Kerusakan. Yang di sini, Pak. Sayap tribun yang di depan. sayap Ya. tribun. sayap tribun. Namanya sayap tribun depan. Ya. Rubuh. Penyebabnya selain ya angin kencang itu apa emang kekuatan? Astagfirullah. Ini tuh biasanya tuh kalau untuk perawat, apa namanya untuk perbaikan itu minimal berapa tahun sekali lah? Kalau itu saya kurang paham, Pak, karena ada di kontrak kan. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.